Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo an napauluan. Inkantino. Nasulina kan adayo iti sibilisasyon ti lugar da Lourdes obing. Kadagupan dagiti babae iti lugar da. Kanayon ang mapagsasaritaan ni Lourdes. Gapo iti panaganak daytoy abalasang. Kanayon aramen ti sao-sao, no asino ti ama ti anak ni Lourdes. Ngam dinalatan ikaskaso dagitoy. Tamuna nga awan metlaeng ti magimulan na anasayaat. No tutupan na paylaeng dagiti sao-sao. Iti maysa nga aldaw. Ken. Nanang? Ha? Tino anak ko. Apay nga daka. Di matrumbang ko mga daka ije pagadalan. Nagawid ako na. Tadidak mo't sardengan dagiti kaadalak. Anya ti kayat masawan. Siyak mutlatan ti pagsasaritaan da. Siyak latan ti as-asaran da. Apay apagsasaritaan da ka. Kapo iti matidag alapayag ko. Kaslakan yung kanto. Anya? Day tatiag pa'y sunanang. Anak-nak ka no ti kanto. Ay na yan, no kastagayam timpagakan ka di apok, Lourdes. Tatang. Apay no ibaga... Saan tatang? Awan ti rumbang ama kaam mo. No asino ti ama ni Tino. Amangan no anya pa'y ti mapasamak. Lourdes, anak ko. Kan may sa. Nagkariak kinitaryok. Na yan, talaga akapailang may sakripisyo. Oray ti moral mo para kinitaryaw. Maawatan nak. Saan ka di, tatang? Ay, anya ngay nga ro, anak ko. At daditan, awanan ti maramidan ta. Agyaman nak, tatang. Anusan ta nga ron niya igiya ti apukaw. Anusan ta nga ilawlawag ken kwa na, no apay akas di tilangana. Nasken, at tumibker ti pakinakam na. Tapno saan amaabak ti panunot na. Ket mabailan na ti pananglais ken kwa na dagiti katauban na. Taryok? Prinsesa Amaya, si Kagayam. Naliday ka manan. Pampanunutam ka di manan ti mortal nga inayat mo. Prinsesa Amaya, Amumat ti paglintigan ti pagarian tayo. Saan tayo ang mabalin nga agayat iti mortal? Malaksid no pilyan tayo maten ti agbalin a mortal. nabayagan na pinilit tagbalin na mortal, Prinsesa Amaya. Taryok. Ngam si kati makagapo. Napay nga daak pa'y lang di tilubong tayo. Inaramat mo ti kina prinsesam. Tapno malapdam tinabayagan akalikagom ko. Mabalin ka di, Taryok. Sumardangkan. Saan ka nga agsaw? Ta saan mo nga amunoan niya ti ibagbagam? Tanda ka no ibagayo kanyak lolo. Wentino apok. Mala, agtugaw kay ti apay ko. Lolo. Anya ti bagayo kanyak lolo. Apok, dumngeg ka na yung bag-a. May papanday to iti kasasaad mo. Ha? Naibaga ngamin kanyag ni nanang mo. Akasla, di mo kanon kayat ti agadal. Lolo. Taka na yon dakmot nga uyawon ije pagadalan. Kapoy tilapayag ko. Anya ngamen, ti pagpagada may papanitilapayag mo aya. Patigdog nga min tilapayag ko.
Kas lalapayag ti takong ababoy. Isong ibagbaga dagiti kaadalak nga anak-nak kano ti ingkanto. Tinaw, daytoy ti tantaanam, apo. Uray anya pa'y ti bagadagan ka, saan ka kumaamaupay. Di ka pa'y dagal ka dakwada. Daytoy ti tantaanam, apo. Espesyal ka. Adda talugading mo nga awan iti sa balay. Kat patsyak, adum teeng ti may sangal daw, amay panagnak mo kadakwada. Nuan niya ti kabailam nga ramiday. Agyamanak ka, tatang. Kunak no talaga asaanan akayat ni Tino ti agadal. Ngam nagdisno dumat asimrak itabigat. Lourdes, anak ko, Naimbaglaangan tada ka, tatang. kasi tinakon-akon. Datate ag tinulong tapno maalukoy tanitino nga agadal. Saan arumba nga maupay di anak mo? Nasken niya agbyag metlaeng iti normal, akas iti daduma agkataaban na. Tatang, Amaw, oray na bayagan a panawin tinaglapas. Matungpal lata ti kare nga inibatan ni Taryaw. tatang. Nariknag ti kinapudno na. Idi addain ka rin nakin ka anakasango ag anak ko. Kat sapay la kuma, tasaan ka amapukawan itinamnama. Hoy! Apay asimrag ka ba'y lang diti pagadalan? Di ka di mabain, ha? Anak king kanto? Nadalulukan nanang ko. Naskin nga agadalak. Iti kasta. Ada ka no narimat amasakpayak. Anya kumangay ti masakbayan ti anak king kanto? Pasensya kan Carla ha. Ngem saan ko akayat adum nga iti bagbagam. Anak king kanto! Be! Anak king kanto! Be! Anak king kanto! Panawaklatan ni Carla. Jaklatan ni kaskaso. Basta saya atok ti agadal. Takas ta ti bilin dananang ken lolok. Kamaudyanan na. Naalak mo't langon ti tulbag amang itunda kanyak iti lubong dagiti mortal. Inlumang kanyak ni Prinsesa Amaya dahi ti atulbag. Tapno jakon makasubli ti lubong dagiti mortal. Ngam ita, nasarakak mo't langan. Agoreak langan iti napinda sa gundaway. Makasubli akto ni ti lubong dagiti mortal. Awan ton ti maramidan ni Prinsesa Amaya. Ket oray pa'y man nakabalinda nga dayong iti siyak. Talaga nawayak ton. Taryo? Prinsesa Amaya. Anya ti ar-aramidam dito ay? Awan, Prinsesa Amaya. Agpalpaliwak lang. Saan arumbang adito iti pagpalpaliwaang? Alan, umay kan. Pumanaw tan dito ay. Wen, Prinsesa Amaya. Pumanaw tan dito. Aging kagayam ita. Kat di naklata maayat. Taryo. Lading itag Prinsesa Amaya. Ngam addan agtagikway ti pusok. Ket saanan nga agbaliw dayta. Kas tagayam ha. Pues, babaan iti pan nakabalin ko. At dada ka sa mapasamak iti anak mo, iti mortal. Anya ti inaramid mo, Prinsesa Amaya. Itamutla akan ito. Iti lubong dagiti mortal. At dadakas ang mapasamak. Kat maisagmak ti anak mo. Anya? Mapukawan ti bunga ti ayan ayat yu iti mortal. Nga iso ti amok amang tengtengal kan ka. Tapno pagtalina edam ti karim. Saan ko ngay tulok nga dadaki sa mapasamak ita anak ko? Awanen ti maaramidam. Taawan ka ijay lubong dagiti mortal. Adda maaramidak. Gapot addan kanyak ti tulbag tap na makasublak iti lubong dagiti mortal. Apay nga dakan ka dayta.
Isublim kanyak titulbak taryok. Isublim kanyak. Tatang, api nga agtataol dagiti aso. Agwin nga raw. Nakaskas daw, anak ko. Tatang, oray dagiti manok. Aggigiddan damatan nga agtaraw. Lourdes, anak ko. Sa balin sakit ni tikat asawan nito. Tatang, aking ginad, nagpigsa. Lourdes, anak ko. Umay ka. Rumarta dito balay. Kartingam! Tulungan dag! Kasyan da ko ma! Tulungan dag! Anay ko! Mabit lang, Carla! Tulungan ka! Tino? Naipit ka gayam itinatumba kabinet. Mabit lang, tatulungan ka! Pangasip, Tino! Tulungan dag! Nagdag siya na! Pangasip, Tino! Di nagpanawan dito'y! Tulungan nag! Ang amnas ka na agayabak ititulong! Tapno tulungan na ka! Nagpanawan! Mabutangag! Tulungan na ko ma, pangasim! Carla! Pangasim, Tino! Di nagpanawan! Sige nga, Rod! Ha? Asino ka? Di ka nagdamag, Tino. Alam, agtinulong ta amang ibuat iti kabinet. Tapno maispal ta ti kaadalan. Sige nga, Rod! Pagtinulong ta! Nagado ti agyamyaman ken ka akaadalam, apawok. Ado tinatulungam anadangran idigin ginaid. Pudno na ita, Lolo. Nakaragrag sakak itinaramidak. Ay naragsakak met apawok. Ipampanakil kalaunay. Ang imada ng tulong kanyak. Iso na tulungak mo't dagiti kaadalak anadangran, Lolo. Ha? Iso di kasalsarita ni Nanang. Tino apo. Parang ko nakat rumbeng la maamu-amon. Tiyan niya, Lolo. Tinasayaat. Umasidig ka kadananang mo. Kanti kasarsarita na. Isuda ti rumbeng apakaamuam iti amin. Saan tan nagsinapay, Lourdes? Tamanipod iti nalak ti tulbag. Ket nagsubliak ti lubong niya. May saak maten anan-anay amortal. Taryok, Saan ko nalipatan ti karitken kay di? Ita, adakon ditay. Agbalinak akatakunay-nay mo amang padakkel ken ni Tino nga anak ta. agyaman ak taryok. Agyaman ak unay. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat unay-unay. Da kayo ka ni Tino nga anak ta. Nukosta? Sikat ti amak? Tino anak, umay ka. Umasidag ka. Nanang? Tino, Wan Tino. Iso ti amam, anak ko. Ha? Nagsublin ti amam. Kat mabukelan ti pamilya tayo. Kat gaputadan ti amam. Nagbalin matan anormal ti lapayag mo, anak ko. Ha? Unag pa iso? Saan nga matidog tilapayag ko? Saan daklakit din nga uyawan? Apaman ang nagsubli ni Taryok, iti sidong dagiti agina ubing. Nawarwar nga rod, tinaitalim nga palimod, maipapan iti pudno nga ama ni Tino. Manipod moten nagbalin a mortal ni Taryok. Nagbalin moten a normal tilapayag ni Tino, nga iso ti panguy-uyawan da iti kankwana. Katgapo taado tinatulungan na, kadagiti kaadalan na, idi adda na pasamak at trahedya, binirngasan da daytoy iti Incantino. Bueno bing, ditan tinagibosan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro.
musika kan computer recording technician Mark Molag. Isang sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.